السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أعزائي التلاميذ الأولى بكالوريا sciences expérimentales و sciences mathématiques. Donc هاد النهار في هاد la vidéo غادي نديرو l'exercice numéro 2، غنديرو la correction de l'exercice numéro 2 concernant l'énergie cinétique et l'énergie mécanique ou l'énergie potentielle. Donc ما تنساوش، اللي ما شافش l'exercice الاول يرجع عنده la vidéo اللي كنا يعني درنا التمرين اللي كيخص l'énergie potentielle، وغادي تلقاو le lien ديالو تحت هذا la vidéo. وان شاء الله هذا النهار غنديرو l'exercice numéro 2. Alors, un corps solide S de masse m égale 5 kg part sans vitesse initiale d'un point A sous l'action d'une force motrice constante comme le montre la figure suivante et qui s'applique sur lui seulement entre A et B. يعني هاد القوة F كتطبق على هذا الجسم غير من A ل B. ملي كيفوت الجسم B ما كتبقاش هذيك القوة F مطبقة على الجسم S. Sachant que le corps arrive au point E avec une vitesse nulle, la partie، وعلما كذلك أن الجسم كيوصل للنقطة E، كيوصل للنقطة E sans vitesse، يعني ما عندوش la vitesse فاش تيوصل عند E تيكون تيوقف. La partie DEF du trajet est un arc de cercle de rayon R égale à 1,5 m. On considère que les frottements sont négligeables le long de le parcours. يعني راح حسبنا بأن الاحتكاكات مهملة على طول الطريق من A حتى ل F. On donne AB égale R sur 2, G égale à 10 newtons par kilogramme, alpha 30 degrés et alpha 0 c'est 15 degrés. Premièrement, donner l'énoncé de théorème de l'énergie cinétique. Alors, premièrement, le théorème de l'énergie cinétique. Le théorème هو هذا l'énoncé ديالها. Dans un référentiel galiléen, la variation de l'énergie cinétique d'un solide، سواء يكون في حركة إزاحة أو في حركة دورانية بحال بحال، soit en translation ou en rotation égale à la somme des travaux des forces qui lui appliquées. يعني أن la variation de l'énergie cinétique من واحد النقطة مثلا، من واحد النقطة A مثلا لواحد النقطة B، l'énergie cinétique d'un solide، مثلا هنا ممكن نزيدو d'un point A à un point B égale à la somme des travaux des forces qui lui appliquées. يعني la variation de l'énergie cinétique d'un point A à un point B égale à la somme des travaux des forces كاملين باش كنديرو F، يعني la somme هذه الرمز كامل la somme des travaux. Qui lui est appliqué de A à B. هذا هو le théorème de l'énergie cinétique. Deuxièmement, en appliquant le théorème de l'énergie cinétique sur le corps entre B et E، يعني غنطبقوا دابا l'énergie cinétique ما بين B وما بين E، من B حتى ل E. Déterminer sa vitesse lors de son passage par le point B, puis calculer sa valeur. يعني فاش كيمشي الجسم من B حتى ل E، donc غادي نطبقوا هاد la variation، هاد la théorème. On a delta EC، غير هنا غنطبقها من B حتى ل E، كتساوي، donc عندي هاد la force F، قالنا بانها كتكون غير من A ل B، من B حتى ل E la force F ما بقاتش، ما كايناش la force F، donc غتبقى غير la réaction du plan وغادي يبقى le plan. Ça y est، ممكن هنايا نشرحو شي شويه، نقولوا مثلا le solide S est soumis de son poids P et de la réaction du plan R de B à E. Alors, delta EC de B vers E égale au travail de P plus le travail de R. قلنا بأن les frottements sont négligeables. Le long de parcours, les frottements sont négligeables. Donc le travail de R égale à 0. Le travail de R égale à 0. وعندي عاود delta EC من B حتى E هي ECB، كناخذ l'énergie cinétique finale moins l'énergie cinétique initiale من بدينا. Donc c'est ECE moins ECB. La vitesse à VE في النقطة E كتساوي 0، هما عطاوها لنا. Donc عندي ECE في النقطة E كتساوي حتى هي 0. Alors ولا d'où، donc delta EC غتبقى غير ECB هي اللي غادي تبقى، ما غاديش تبقى لي ECE، c'est ECE moins ECB. Delta EC c'est ECE moins ECB، غتبقى لي واحد moins هنايا، moins ECB égale au travail de P. هادشي اللي غادي يبقى لنا. غنحاولو نشوفو هنايا moins ECB c'est moins un demi m VB au carré, et le travail de P من B حتى ل E، donc كيدير هذا الارتفاع كامل، ها هو هذا الارتفاع كله H يعني هو Z E، ها هو هذا الارتفاع كله من هنا حتى لهنا. Donc le travail de P c'est mg. عندنا الجسم اصلا راه طالع من B ل E، من B ل E، donc c'est ZB moins ZE. ZB هنا غادي تكون 0 لان بدينا من هنا، ها هي ZB moins ZE، donc غادي يعطيني غيكون le travail résistant، غنلقى واحد moins هنايا، c'est moins g ZE. الا درنا هنا مثلا هنا l'axe، الا كان l'axe هو هذا تاع Z، غادي نلقاها هنا، يعني هاد la hauteur، هاد la hauteur كامله، donc غنلقاو هو هاد la hauteur كلها، هادي كلها هاد المسافه. Donc غنخدمو في هاد المثلث اللي قائم الزاويه، كنظن راه باين. غنخدمو يعني هاد المسافه كامله اللي خصنا نحسبوها، هاد المسافه. Donc غنخدمو بهاد l'angle alpha 0، هي جايه بضلع محادي، جايه ضلع محادي للزاويه، donc le cosinus. Donc cosinus alpha 0 غادي يساوي هاد H، هاد الارتفاع H اللي كنقلب عليه، او لا ZE ولا H، هاد الارتفاع مقسوم على الوتر ديال المثلث اللي هو R، c'est ZE ولا H، يمكن نخدمو غير ب H une altitude على R. Donc ZE غادي تساوي R cosinus alpha 0. Donc هنا غادي نلقى شويه، نحاول نكتب هنايا. Donc غادي نلقى moins مع moins غتمشي، غادي نلقاو 1 demi m VB au carré غادي تساوي m g R cosinus alpha 0. غنختزلو ب m مع m، بصح هنا باش نكمل الفوق. نختزلو ب m مع m، غتبقى لينا VB au carré كتساوي، alors غتبقى لنا VB au carré، m مع m غادي تمشي، هاد un demi غتمشي ليه تولي زوج، تولي deux g R cosinus alpha zéro، ونحيدو le carré باش نديرو la racine carrée هنايا. وبتطبيق عددي غادي نلقاو deux fois G c'est 10 fois R c'est 1 demi fois cosinus 15 degrés. Donc غادي نلقاو بأن VB غادي تساوي لنا 5,4 mètres par seconde. انا كندير les calculs باش ما نطولش عليكم بزاف la vidéo. Donc السؤال الثاني والثالث. Troisièmement, en appliquant le théorème, troisièmement, en appliquant le théorème de l'énergie cinétique sur le corps entre A et B، دابا غادي نطبقوا نفس la théorème de l'énergie cinétique ما بين A وما بين B. Déterminer l'intensité de la force F. غنحسبوا l'intensité تاع la force F en fonction de M, G et alpha 0, puis calculer sa valeur. دابا بغاو نطبقوا عاوتاني le théorème de l'énergie cinétique mais entre A et B. En appliquant le théorème de l'énergie cinétique entre A et B sur le corps ou le solide S qui est soumis. هنايا داك le corps يعني نطبق عليه la force F et P et R qui est soumis de son poids P et la force motrice F et la réaction du plan R. Donc delta غنلقاوها التعبير delta C من A حتى ل B غادي تساوي le travail de P plus le travail de F، كاع هاد القيمة كنجمعهم، plus le travail de R. Delta EC من A حتى ل B c'est ECB moins ECA. صافي. Le travail de P هنا ما كاينش une altitude، هنايا le corps من A حتى ل B ما كاينش نهائيا شي ارتفاع، بما ان الارتفاع صفر حتى le travail de P غادي يساوي صفر. Alors le travail de P هنايا le travail de P. Le travail de P égale à 0. حتى le travail de R، لان قلنا الاحتكاكات مهمله، ما كاينش احتكاكات، donc le travail R غادي تكون عموديه بحال هكا على السطح، donc le travail de R حتى هو 0. Donc غيبقى لي غير le travail de F. Et le travail de F كلشي كيعرف شنو هو. ECA حتى هي également كتساوي صفر. ECA كتساوي صفر لان la vitesse initiale حتى هي ما كايناش، لحقاش le corps انطلق sans vitesse initiale. Oui، شنو اللي قالوا لنا في التمرين؟ و part sans vitesse initiale de point A. Donc غتبقى ليا ECB، هادشي اللي غيبقى لينا كيساوي le travail de F. Le travail de F، عندي F le corps تينتقل من A ل B، et F حتى هي عندها le même sens que le vecteur AB. Le vecteur AB, le vecteur F عندهم le même sens. Donc l'angle اللي كاينه ما بين هذيك الزاويه اللي كاينه ما بين F وما بين le vecteur AB كتساوي صفر، et cosinus 0 égale à 1. Donc F scalaire AB غادي نلقاو هو l'intensité de F fois la distance AB fois 1. Donc غادي نلقى ECB اللي هي 1/2 و MVB au carré كتساوي le travail de F اللي قلنا هو l'intensité de F fois la distance AB. Et la distance AB انا غادي نعوضها ب R على جوج. La distance AB عندي كتساوي R على جوج fois 1، قلنا cosinus ديال واحد ديال صفر هو واحد. Donc يبقى لي بحال هكا. باش هما قالوا لنا نحسبوا F en fonction de M G et alpha zéro. غتلاحظوا هنا ما كايناش alpha zéro كاع، ولكن ممكن نجيبها منين؟ من هنا، من l'expression ديال VB، تما نقدر نلقى alpha zéro، le cosinus ديال alpha zéro. Donc غادي نعوضها، غنلقى 1/2 m، هنا عندنا VB au carré، donc la racine غيمشي fois 2 fois G fois R cosinus alpha zéro غادي يساوي F fois R sur 2. هنا نقلبوا على شي اختزالات. Donc كاين R، هو R عندي هنايا و R هنا غادي يمشي، عندنا زوج هنا مع هاد الزوج غتمشي. Donc شنو غادي يبقى لنا؟ Donc غتبقى لينا هنا m، هنا جوج مع جوج مشات، بقات لنا m fois، كنتمنى يكون باين لكم، oui راه باين. Donc غتبقى لنا m fois G، R قلنا مع R مشات، fois cosinus alpha zéro كتساوي F على جوج. صافي، غطلع هاد الجوج لهنا. صافي، donc غادي نلقاو قلنا جوج مع جوج مشات، بقات m، بقات G cosinus alpha، R مع R مشى. Donc F ou alors F égale à 2 fois M fois G fois cosinus alpha 0. Donc تساوي زوج fois 1.5، ياك ولا لا؟ 5، هنا عندنا 5 كيلوغرام، 5 في G هي 10 fois cosinus 15 degrés. Donc بتطبيق عددي غادي نلقاو 96.6 نيوتن. هذه هي F. السؤال الآخر، question numéro 4. Sachant que pendant son retour، يعني دابا الجسم راه مشى من A حتى ل F وغادي يرجع حتى ل E ورجع. Pendant son retour du point E, le corps S se déplace vers le point A. يعني دابا راه مشى حتى ل E، دابا الجسم راه راجع. دابا اي حاجه درناها ديروا في راسكم بان الجسم راه راجع من E حتى لعند A. En appliquant le théorème de l'énergie cinétique sur le corps S entre D et E. دابا الجسم راه مشى وراه راجع، وغنطبقوها ما بين D و E. Déterminer l'expression de la valeur de la vitesse VD du corps lors de son passage par le point D. En fonction de G. هادشي اللي بغينا كامل، بغينا G en fonction de G, de R et de alpha 0 et de alpha. هادشي كله خصني نلقاه في التعبير ديال VD. بغينا نحسبو VD. Donc en appliquant, quatrièmement, en appliquant la théorème de l'énergie cinétique sur le solide S entre D et E, la E et D, qui est دائما نجبدو القوى اللي مطبقه على ذاك الجسم لانها محتاجها، qui est soumis sous les forces ou les actions. شنو كاين ما بين D و E؟ كاين غير P وكاين R، F ما كايناش. Les forces P qui هو le poids, son poids ou son poids، الله أكبر، son poids P et la réaction du plan R. Donc delta عاوتاني نفس الشيء، delta EC من E ل D. وحنا الجسم قلنا الجسم بانه راه راجع، راه غادي يمشي من E حتى ل D، جسم راجع، غادي تساوي la somme des forces, le travail de P plus le travail de R. دائما قلنا الاحتكاكات مهمله، دائما le travail de R غادي يساوي صفر. ممكن نشرح للاستاذ car les frottements، c'est vrai، F sont négligeables. كندير une abréviation, les frottements، هاد F يعني les frottements sont négligeables. Donc وعاوتاني delta EC هي EC D، لحقاش الجسم نازل من E D، donc النقطة نتاع النهاية هي D، منها خصني نبدا ECD moins ECE في النقطة E غادي يساوي le travail de P. ECE حتى هي صفر، ECE حتى هي صفر. علاش؟ لحقاش قلنا بان VE كتساوي صفر، لحقاش الجسم طلع حتى لعندها sans vitesse، اللي avec une vitesse nulle، وغادي يرجع لعند D. Donc غتبقى ECD غادي تساوي le travail de P فقط، le travail de P. Donc ECD هي 1 demi MVD au carré. Le travail de P، عندي الجسم ينزل من E حتى ل D، يعني ZE moins ZD، صافي، ZE moins ZD c'est M، وغادي يكون un travail qui يعني واحد ال travail، يعني انا الشغل محرك ماشي résistant، غادي يكون un travail اللي كيحرك ولا تيخليه يتحرك، donc يكون positif. Donc mg، انا كندير دائما نقطه البدايه ناقص النقطه تاع النهايه في le travail de P، هذه القاعده، ZE moins ZD. كنتمنى يكون واضح. ZE déjà حسبناها قبيله، بقات لينا دابا ZD هي اللي غادي نحسبو ونعوضو. Donc غنلقى 1 demi MVD au carré égale à mg. ZE déjà عندي، ZE هي R cosinus alpha 0. بقات لينا ZD. ZD عاوتاني غادي نجيو لهاد، ها هو ZD. Donc غنخدمو هنا ZD هو هاد la hauteur، انا كنعاود عليها بالاحمر، ها هي وحده اخرى، هذه هي ZD، هاد المسافه. Donc غنخدم في هاد المثلث كامل، ها هو هاد المثلث، وغنخدمو بالزاويه الفا. دابا ما نخدمش ب alpha zéro mais غنخدم بالفا، يعني في هاد المثلث انا نردو كامل بالاحمر. باش يبان لكم. ما عرفتش واش اللون تيبان هو هذاك ولا لا. ها donc عندي عاوتاني ZD هو الضلع المحاذي. Donc cosinus، غنخدمو عاوتاني بال cosinus. عندي cosinus alpha شنو غيساوي؟ ZD sur R. C'est ZD sur R. Alors ZD égale R cosinus alpha. ونعوضو. Donc ZD, c'est هنا تلقى moins R cosinus alpha. Donc غنختزلو ب m مع m، غادي تمشي m هنايا و m هنا، وجوج غتمشي لهي. Donc VD غادي نلقاوها كتساوي le racine carrée de 2 g facteur R cosinus alpha moins R cosinus. ممكن حتى R نعملو بها تخرج برا الا بغيتو. R R عندي جوج مرات، نعمل بها، نديرها هنا R facteur cosinus alpha moins cosinus alpha zéro، هنا cosinus alpha zéro moins cosinus alpha. Donc غادي نلقى بان VD كتساوي، عرفتوا واش كيبان لكم؟ هذاك باين. Donc VD غنلقاو هي جوج fois g هي عندي 10 fois R 1,5 facteur cosinus 15 moins cosinus 30 degrés. وراه غتلقاوها يعني خص تخرج لنا V، راه تخرج اصلا cosinus 15 moins cosinus 30 غيكون positif. Donc VD غتكون شي حاجه اللي هي positive. Alors VD تطبيق عددي الا درتو غادي تلقاوها تساوي 1,73 mètres par seconde ديال VD. السؤال الاخر. Premièrement, quelle vitesse qu'il fallait donner au corps au point B، يعني قالك شنو هي السرعة اللي خصنا نعطيها للنقطة B pour qu'il arrive au point F avec une vitesse nulle. هنا دائما بقاو تركزوا غير على شنو هما النقاط اللي خصنا نخدم بهم. دائما انا غندير le théorème de l'énergie cinétique، mais خصني نعرف ما بين اين نقطه واين نقطه خصني نطبق هذيك l'énergie cinétique. Donc هنا عندي قال لك هنا شنو هي السرعه ممكن خصني نعطيها ل B باش يوصل عند F، باش يوصل حتى ل F avec une vitesse qui est nulle. Donc النقاط هما B و F. غادي نطبقوا عاود لينا théorème de l'énergie cinétique entre B et F، وغادي نشوفوا شنو ونحاولوا نحسبوا VB. قال لك quelle vitesse qu'il fallait donner au point B. Donc غنحسبوا VB. حتى حاجه ما صعيبه، غير شويه يعني كتلقاو صعوبه يمكن غير باش تفهموا السؤال، mais راه دائما راه غير énergie cinétique في التمرين تقريبا هذا كامل. Donc رقم 5، en appliquant la théorème de l'énergie cinétique entre دوك النقط اللي كاين B et F sur le corps ou le solide S qui est soumis sous les forces. شنو هو من B حتى ل F؟ قلنا هذيك F ما كايناش، la force F ما كايناش. Le poids P et R, la réaction du sol. Donc شنو غادي نلقاو؟ Donc delta غادي نلقاو بان delta EC de B vers F, de B à F, égale au travail de P plus le travail de R. Le travail de R nul. قلنا دائما ما كاينش الاحتكاكات، يبقى لنا غير le travail de P. هنا عندي c'est EC. F اش غادي يوصل؟ ما غادي يمشي من B ل F. نشوفوا من alors شنو هو ممكن نعطيو ل B pour qu'il arrive à F. Donc B ل F يعني EF moins EC B من B ل F اللي غيطلع دابا هو نزل رجع. شنو هي la vitesse اللي غنعطيوها في le point B باش يوصل حتى ل F، باش ما يوصلش غير ويعاود يرجع، باش يمشي حتى لعند F، يوصل حتى ل F. Donc c'est ECF نقطة النهاية ناقص نقطة البداية هي ECB. دابا الجسم طالع، le travail de P est résistant، le travail de P est résistant غيساوي moins mg h. شنو هي h؟ من B حتى ل F ها هي h كاملة هي r. Donc c'est r. Donc moins 1 demi mvb au carré كتساوي moins mg r. غنخرجو الناقص مع الناقص، m مع m، تبقى لنا vb égale racine carrée de واحد على جوج، تولي لنا هنا جوج g r. صافي، ونديرو تطبيق عددي. Donc c'est 2 fois 10 fois 1,5. 1,5 c'est 15 fois 2 c'est 30 et racine 30 غادي نلقاوها 5,5 mètres par seconde. نتمنى يكون واضح. من بعد، et dans ce cas quelle sera l'intensité de la force F؟ يعني في هذه الحالة فاش تكون la vitesse VB، هاد la vitesse VB كتساوي 5.5 mètres par seconde، شنو خاص يكون، شحال خاص تكون l'intensité ديال la force F؟ حنا عارفين بان la force F كاينه غير من A ل B، ياك؟ كاينه غير بين A وبين B. Donc عاوتاني غنطبقوا هاد la théorème de l'énergie cinétique غير entre A et B. Donc غير من A ل B، entre A et B. لما نعاود نكتبها كل مرة، entre A et B نلقاو delta EC من A ل B غتساوي، عندي دابا R و F كاملين كاينين، donc le travail de F plus le travail de R plus le travail de P. Le travail de P 0, le travail de R 0 car R perpendiculaire au plan, P حتى هي ما كاينش واحد l'altitude، ما كاينش mgh، ما كاينش h، donc c'est 0. Delta ECB تعطينا هنايا ECB moins ECA. ECA حتى هي 0 لقاش le corps كينطلق sans vitesse initiale، donc تبقى لي غير le travail de F. Donc ECB راه درناها قبيله بان ECB كتساوي le travail de F من السؤال اللي من قبل. Donc غنلقى بان 1 demi mvB au carré غادي يساوي le travail de F، درنا هو F fois AB, donc c'est 4 R، اش AB هو 4 R. Donc غنلقى بان F تتساوي F لا AB، sinon c'est pas 4 R، سمحوا لي انا تلفت هنايا، c'est R sur 2، تخلطت مع واحد التمرين اخر، c'est R sur 2. Donc غنختزلو بزوج مع زوج، غتمشي زوج وزوج ما يبقاوش جوج بيهم. Donc F غتعطيني m VB au carré sur R. قاش AB قلنا هو R على جوج، donc غادي نمشيو بجوج بيهم، واحد على جوج واحد على جوج، m تبقى R هنايا. Donc غادي نلقاو بان كتساوي 5 في VB au carré. VB au carré c'est 5,5 le tout au carré على R اللي هي 1.5. Donc غادي نلقاو بان 100 نيوتن. كنتمنى ان شاء الله يكون التمرين يعني استفدتوا منه، وما تنساوش الى عجبتكم الفيديو ديالنا ما تنساوش ديروا لنا واحد like. وتشتركوا معنا في القناه. علاش كذا؟ باش يوصلكم منا كل جديد. ان شاء الله نتلاقاو في الجزء الثالث مع l'exercice de chimie. والسلام عليكم ورحمه الله.